Kwachema kwavutilatu kulikulu zikuonetsa kuti maganizo anthu ayamba kumveka pang'ono ndi pang'ono. Ena nkumati awa akuyankhula chani, kuti simunamve. Boma atulati likuwunikiraponso pa chiganizo chomwe lidapanga ponena kuti litenga ndalama zokwanira 2.7 biliyoni kuti limangire Chiliza cha Agwanda chakuwamba. Boma lidalengeza izi ma wiki apitawa kuti likufunitsitsa litatenga ndalama zokwanira 2.7 Malawi biliyoni kwacha kuti limangire Chiliza cha Agwanda chakuwamba kunsanje. Komatu anthu adayankhula zambiri. Bomali lati likuwunikirapo maganizo osiyanasiyana anthu omwe ambiri aperekedwa pa chiganizochi chomwe bomali lidapanga kuti litenge ndalama zochulukazi likamangire Chiliza. Mkulu oyang'anira museum monument mu unduna wa maboma ang'ono mgwirizano ndi chikhalidwe a Love More Mazibuko akuti pakadali pano sangathe kunena ngati ntchito yomanga Chiliza cha 2.7 biliyoni ichi ipitilire kapena ayi. Akuti boma lidzanena izizi pa nthawi yake yoyenerera. Anthu ochuluka kuphatikizapo akadaulo pa zamalamulo komanso zandale akhala akuyikambirana nkhani, ndipo iwo sadagwirizane nazo kuti boma litengeranji ndalama zochuluka motere ndi kumangira Chiliza chabe pamene zinthu mu dziko muno zikusokonekera. Mtsutso unachuluka pomwe anthu ambiri amati boma liyenera kuyikapo patsogolo vuto la kusowa kwa chakudya komanso kusowa kwa mafuta komanso foreign exchange mu dziko muno. Inuyo mukudziwa kunena kuti masiku angothawa Ethiopia Airlines idalengeza kunena kuti ikusiya kugulitsa matikiti awo mu dziko lino chifukwaso cha foreign exchange. Iziso ndi zinthu zina zimene zimagwetsa pasi dziko, chifukwa ngati tikusowa foreign exchange pali zinthu zambiri zimene sitingamakwanise kugula kunja, chifukwa ndalama yakwacha imangogwira ntchito m'Malawi muno. Koma tikamafuna kugula zinthu zina ngakhale ku Zambia, ku Mozambique, kaya ndi ku Tanzania, ngakhale ku South Africa, ngati tikufuna kugula chinthu chachikulu tikuyenera kugula mu ndalama yakwawo kapena US dollars. Koma Dr. Mazibuko iyo anali ndi maganizo ena okuti people are missing the point. Chifukwa maboma ndi ma department akugwira ntchito mogwirizana ndi maudindo awo. Ena amayang'ana za ulimi, ena za umoyo, pomwe department ikufuna 2.7 biliyoni idapangidwa create kuti ipange preserve Malawi's heritage, kuti Malawi itukuke munkacha yawo. Koma kodi maganizo anthu akuti bwanji pa comment imeneyo ayikayi? Njiyetu ife mwachizolowezi tinangotsetsereka kuma komentiko kuti tione kuti kodi anthu ayankhulanji pa nkhani imeneyi. Tinangowerenga mwachizolowezi mmene timachitira kuti tidziona kuti makomenti kodi anthu akugwirizana nazo kuti boma lichotse budget imeneyi. Ndiye apa pali Bright Gondwe iwo anena kuti it's not about acting within mandate, nothing like that in time of crisis like the country is going through. The point is everyone is interested in lining their pockets at
wherever expense. Ede Mayet Gama akuti Dr. Mazibuko, respect yourself. We are not missing anything here. Only that we can't prioritize the dead while living are suffering. The money which is about to be wasted is Malawians' money. People, taxes. It's not Chakwera's money. We are talking about scarcity of medicines, food, poor roads across the country, poor school facilities, all the building across the country, and Iwe Mazibuko Uzidi, we are missing the point where we are seeing how our country is being rotten. Hastings Aguti Eru time it. You can't prioritize the dead, leaving behind the living. The economic leadership is so dire in Malawi. Lute akuti heritage ya Chani muntu sana aja ngapite kukaona museum. How is that person going to travel science fuel akuvuta kozani ma basics kae zinazo bambuyo? Blessings tawi zina tamamvankoni malangizo ampa wife anyapa apini ndalama mphamvu ndi udindo zanu sinthawi yochita zimenezo potengera ndi background kufuna kutchuka mutalephera kale. Achiboma ndilomweli majumbo otu zipakirani 2025 kulibe zokambirana nonse out. Wow. I did. Komaso sitilephera kuva maganizo a anthu apano pa Mafumu TV. Inuyo tasiyani comment ndipo munene kunena maganizo anu kunena kuti kodi boma pamene pali laganiza bwanji, nanga panopo kodi boma laganiza bwanji, laganiza bwino, kodi museum imene ikuyenera ichosedwe mu budget yawo kapena mukuona bwanji inuyo? Tapangani subscribe kuti next post imene kubwera ya imene zinthu zinalili ku dinner ya UTM zisakuponyeni zikomo.